Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon heuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˬ lawn g'aw gaˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo beu ve deˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, te luˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hk'anˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a. Yehˬ law k'a law htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ lawn pa taw leh maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hk'anˇ ve awˬ ceuˬ chi chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve hk'anˇ ve awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon hk'anˇ ve awˬ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw haꞈ yuˬ maˇ g'a leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ law k'o, chi lehˬ dawˇ ha tuˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn iˉ nyi shehˆ law te leh, teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ naˍ baꞈ teˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw hk'anˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ tcuh g'a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ tuˬ awˬ pon, bon g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'anˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ tawˆ la ve ceˇ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo nyi ve maˇ k'oˆ, ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo nyi ve maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve hk'anˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te ve, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ, g'a dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Shu nyiˇ teˇ baˆ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve hk'anˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo yaꞈ k'aw haˉ k'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve awˬ hkawˇ maˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ca taˍ ve ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ, aˉ hpehˇ shiˍ teˇ hpaˍ, puiˉ muiˉ shiˍ teˇ hpaˍ, shu teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ jaˇ. Choˬ kaˬ lo heh puiˉ hk'aw lo maˍnaˆ shiˍ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ. Teꞈ chiˉ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo ca suh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo shiˍ laˬ tcuh laˇ ve laˇ k'oˆ leh, yawˇ hui chi hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw venˇbaˆ te ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ shehˍ hk'e piˇ chehˇ ve Moˉseˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve htawˇ, yawˇ hui hk'oˆ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ k'awꞈ dawˇ law chehˇ ve law. Chi ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui mawꞈ k'aw hk'anˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'anˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh piˇ lawˬ ve awˬ lawn ehˉ nyi law teˇ law lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw, hk'anˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve ceˇ. Tawˆ k'ai ve liꞈ k'aˉ naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi maˇ k'oˆ, 17 awˬ hk'aw lo nyi maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ kanˉ te k'awꞈ hk'anˇ ve yoˬ. Shaˍ maˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi maˍ ve meuꞈ suh piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, suh piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ-oˬ, heh puiˉ hk'aw lonˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˬ shiˍ laˬ ve laˇ. Nyi, ngaˬ hui iˉ kaˆ shiˉ jaˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ suhˉ suh piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, choˬ kaˬ lo nawˬ shiˍ laˬ ve laˇ. Yawˇ hui venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve yoˬ. Yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'a lehꞈ shehˍ k'ai piˇ taˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ maꞈ bvuhꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ maꞈ maˇ bvuhꞈ tcuh. maꞈ moˍ oˇ ve teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ paˇ hk'aˇ htaˇ kaꞈ chehˇ leh yawˇ loˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha te biˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve law. Yawˇ shaˍ meuꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, shaˍ meuꞈ jaˇ peuˬ, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ peuˬ, a ciˉ tawˆ laˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve yoˬ. Yawˇ loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha te piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi G'uiˬsha geh lo maˇ lawˬ law. Yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'anˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la taˍ ve law k'oˆ ve chi nyi law teˇ law g'a henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, dawˇ law kuiˬ maiˉ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'anˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ tawˆ la ve ce. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ ve 27 ehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, Daˍviˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, Ngaˬ lehˬ Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ lawˬ. Yawˇ hk'anˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh hk'a geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve, maꞈ bawˆ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ ve htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh yawˇ te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ yanˇ le le yawˇ geh hk'a geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a hpfuhˇ g'a taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ pa taw yawˇ g'a hpaw g'a jiˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le, Daˍviˆ chi g'a hkanˍ ca taˍ ve law. Yawˇ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 19 ehˉ 1 te leh 4 hk'aw maˇ k'oˆ, 10 awˬ hk'aw lo nyi ve maˇ k'oˆ, Eˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ baˬ laˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve, chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aꞈ caˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ chi hpaw e ve yoˬ. Hpaw e leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, Ngaˬ suh ve k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le. Ngaˬ suh ve k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ hehˉ le. Yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Nyi peuˬ taˍ ve teˇ nyi nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, baˬ laˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hki daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la leh, tuˉ teh tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ pfuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha leh aˬ miˍ toˆ baˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw chi hk'e ve teˇ yanˇ chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve hk'e le le, ca hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve awˬ hkawˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tcuh g'a ve naˍ baˆ shehˆ law teˇ law lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ a laˇ k'o, hk'anˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi cawˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shehˆ law teˇ law henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui leh chehˇ vuiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ kaˇ tehꞈ dawˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'anˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ tawˆ la ve ceˇ. Yawˇbaˆ liꞈ ka laˇ ve 23 ehˉ 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'aˬ lo g'a ca tuˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. 10 bawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve le. Ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ caˇ baꞈ taˍ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ neˬ lehˉ maˇ kaˇ lawˬ lawˬ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Neˬ lehˉ awˬ pa lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ g'aˇ va laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve, ga laˇ tuˬ awˬ pon chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo doˆ keu taˍ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ htawˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi maˇ kaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ca dawˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e dawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'anˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo ca tawˆ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn teˇ lawn henˇ yuˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'anˇ ve awˬ hkawˇ chi G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon hk'anˇ ve maˇ heˆ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve hk'anˇ hk'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, chi lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hk'anˇ leh k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ k'oˆ ve hk'e le G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ taˍ ve yoˬ. Hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ k'aˉ naˉ ve 14 ehˉ 26 te leh 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ hk'a leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Hehˆ puiˉ hk'aw awˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ hk'a leh caw tuˬ tcuh ve yoˬ. Hk'aˇ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ taˇ. Yawˇ hui caw toˇ chehˇ ve hehˆ puiˉ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ g'a leh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˇ puiˉ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, g'a dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'uiˬ hk'a keu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ peuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon hk'aˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ lawn 23 awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw maˇ tawˆ la tuˬ pa awˬ lawn peu naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon chiˇ mvuh ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ. Naˍ baꞈ nyi, ngaˬ hui loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha lehˬ te biˇ la g'a ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ sheˍ. Naˍ baꞈ shehˆ, ngaˬ hui lehˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ taˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ sheˍ. Naˍ baꞈ awˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui lehˬ veuˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ ga la piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ha pehˇ mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˇ hk'aw teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ maˇ te piˇ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ nawˬ lehˬ maˇ chiˇ maˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le nawˬ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ te biˇ g'a ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ lehˬ veuˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ kaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ te biˇ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ yaꞈ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ g'a yuˬ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. G'a kaˇ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ yeˬ ve nyi ma leuˉ leh k'awꞈ cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ tuˬ sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ tehꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chi hk'e chiˇ aꞈ ve k'o bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.